Ada anak-anak bro, gila belut bro. Gila gonsi enak lho. Ini dia Banyak kodok murah. ini ada Arvantiano follow ibunya apa mah ARF_Ramul 15. dan jalannya tuh peteng sekali ya. Ini kita sudah di tempat lokasi ditinggali ya guys, ini di tengah-tengah sawah dan ini banyak sekali pepohonan guys. Saya mendapatkan jengklik ya. Tapi mungkin Ini selama 5 menit ya kita di sini. ada Cukup serem suasananya. ya guys, ini saya sedikit berhenti guys. Tugas kita Ini nyantai-nyantai ya guys. nggak ada gangguan-gangguan sih. Ya, Jaket baru guys. Ini juga jaket baru. Nah, apa tadi guys, dia COD sama orang Jawa Tengah dan Bani jeblok di Rasido di Cak Gelut iki. Rame dene. ada sedikit gangguan tapi nggak tahu di mana. Yuk tak tahu. Masih kita siap. Itu deg-degan aku. Kita ekspor tempat ini dilihat. Udah ke atas. Sekarang menit cok, ini cok. Ini 2 menit. Diundurkan dulu ya. Nah, Apa-apa kita naik. Gitu nih. mudun. Linggu. Nah, we karo murep flash. Sebenarnya saya takut ya guys, tapi saya berani kan demi konten kalian yang kalian suka. Ini ya di sini tempatnya. Tadi ke TK Terbengkalai ada banyak orang untuk syuting. Ya itu ada suara-suara bebek itu punyanya Mbah Solo Mas. Mbah Raji. Monggo di follow IG-nya. Raji to. Kangen anak orang tua ini. Ada banyak suara motor guys, karena di sebelah itu ada gedung ya guys, besar sekali. Besok neng kakak emang terang. Sekarang ini tidak ada kan. Suasananya hangat guys. Ya ada ademnya tapi banyak. Ini baru 5 menit guys. Cukup seram Tapi ini menurut saya masih sepi ya aku. Dan ternyata pacar saya marah ya guys ini. Saya telepon aja. Marah guys dia.
apa nesu nesu tau ya. Ya ini kita ini lagi teleponan sama pacar saya guys ini. Dan ini sekali ya guys ini. Saya takut guys, sedikit takut blok. Center gede larang. Oh ternyata kita sudah 5 menit ya guys. Ya sudah giliran teman kita Oke guys. Dan mang menit
Dodok awal nih. Kan dodok weh. Mana tuh? Ada di sebelah. Oh, tak ada. Ini kan ketemu mana kamu tuh? Menjual kali, menjual kok asal ngaduk menjual kali, biar kejam. Oh, ngaduk. Kita